Бисмиллах. ДагадогӀу суна. Вай дуьйцу вай тӀамхошах, вай вежаршах лаьцна. Цара хьегна йолу къа, цара лайна йолу хало, царна даьлла долу хьацар, цара лайна йолу шело, мацалла, чевнаш, дийцина ца валлар, дешнаш а тоьур доцуш, царна, цара хьегна болу бала а, цара хьегна йолу къа а. Иза АллахӀ Дала узийла церан эхарт дийнахь мизан терзан тӀехь. ТӀамхошна уггар хуьлуш йолу йоккха хало и хӀун яра хьуна аьлча, тӀамехь иза шело яцара хьуна, мацалла яцара хьуна, хьагалла яцара хьуна, я мостагӀа дукха хилар дацара хьуна, я гӀаролехь лаьттачу хенахь тӀе догӀа догӀуш, хьо чу ваха йиш йоцуш, хьо гӀаролехь латта везаш хилар дацара хьуна, я ло тӀе догӀуш, хьо шелонехь латта везаш хилар дацара хьуна, хьагалла, мацалла я хьацар далар. Цхьа а и дацара хьуна, я тӀедетта герз а, я тӀетухуш долу даш а, и дацара тӀамхошна хала дерг. Уггар хала дерг тӀамхошна хӀун дара хьуна аьлча, ша санна волу шен вешина, шена санна йолу хало хуьлучу хенахь, цунна дан гӀо доцуш. Хьуна хаьара хьо и хьо санна меца вуй, цунна хьуна санна шело юй, цунна хьуна санна хало юй. Хьан цунна дан гӀо ца хиларо, цо кӀелвитора иза. Иштта къаьстина хало хилар а, масала, и лазийча, хьан цунна дан гӀо доцучу хенахь. Масала, кийра кхетта цунна. Иза ша лор хилча, кхин башха хала хӀума дац и. Цхьана-шина сахьтехь ватӀа а вина, цуьнан оцу кийрара и шовкъе дӀа а яьккхина, и шовкъе дӀа а яьккхина, и чов дӀа а яьккхина, цӀанйина, кхидӀа оцу цхьана-шина кӀирнахь кога хӀуттур ву иза. Амма хьан цунна дан гӀо ца хилар бахьана долуш, дӀакхалхара иза. Я хало ерг кхин хӀун дара? Цхьана генахь хьуна хууш ду, хезаш ду, хьайн вешина хало юй, го бина цунна, я лазийна ву иза, амма хьо тӀе ца кхачало-кх цунна хӀуъа дичи а. И хилар хало. Хало хӀун хилар? Хало хилар тӀамлошна, я дӀакхелхина ву и ваша, амма цунна каш даккха ца ло хьоьга, дукха чӀогӀа шийла йолуш. Лом диччи каш ца даккхалуш, шийла йолуш, и яра хало. Хьайн кхелхина волу ваша дӀаволла а ца луш хилча, мел ирча хила деза иза. Халонаш и хилар. Доцца аьлча, тӀамхочунна тӀамехь хуьлуш йолу уггар йоккха хало, иза шен ваша лазийча, шен ваша халонехь хилча, цунна дан гӀо ца хиларо, цо йора цунна уггар хало, оцу хӀуманах хилар цунна уггар чов, уггар йоккха чов. Юха и дагах оьхуш лелар. ТӀаккха юха уггар хаза хӀун дара тӀамхочунна? Хьоьгахь дан цхьа гӀо хилча хьайн вешина, ахьа и гӀо дича цунна, хьоьга и гӀо дан делча цунна, хьо цунна тӀекхача велча, хьоьга и я кӀелхьарваккха велча, и дара хаза хетар. Я хьан киснахь цхьа цӀазам карийча, ахьа и цунна белча, и хаза хетар хьуна. Я и цхьаьна лазийна ву, хьоьга цунна дарба дан дели, я цунна го бина, хьо цунна тӀекхача вели, хьоьга и кӀелхьарваккха вели, и дара хаза хетар тӀамхочун. Аьлча хала хетар дара вай хӀинццехь дийцина долу. Юха хаза хетар дара вай хӀинццехь дийцина долу. Цундела кхидӀа долу дийцар дӀадийцале, хьайна уллехь волу хьайн вешин хам белахь, сий делахь, дола делахь, цунна доӀа делахь букъ тӀехьаша, и ларвелахь, цуьнан пусар делахь, иза ларалахь, цунна оьгӀаз ма эхалахь. ХӀунда аьлча догахь халонаш йолчу хенахь, шен вешина дан гӀо дан доцучу хенахь, хам чӀогӀа бора хьуна шен вешин, ткъа маршонехь кхин башха хам ца бо, иза нийса дац. Вежарша хам ма даиман бан безаш бу шайн. Маршонехь, тӀамехь цхьатерра. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стаг бусалба стега муха ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كالبنيان يشد بعضه بعضا». ХӀусам санна ву аьлла цо. ша пено пен санна, тӀулго тӀулг санна лоцуш, гӀо деш, дӀа ца хоьцуш, чу ца вожуьйтуш, куьг луш цунна, гӀо деш цунна. Вай иштта хила дезаш ду. ДагадогӀу суна. Иштта цхьана дийнахь тӀамхой бара дӀабоьлхуш, го тӀехь, дукъ тӀехь. Хьалха бевлла Рамзанас, Амиро аьлларг кхочушдан. Цигахь царна юкъахь хьалхаваьлла дӀавоьдуш Мухьаммад вара, Нурдин. АллахӀ Дала декъал бойла уьш ша берриге хӀинца. Иштта уьш дӀабоьлхуш болуша, уьш ворхӀ вара. Декаша, ма хаъара, хаза хьозий дара, бес-бесара, кепа-кепара, шайн эшарш лоькхуш. ТӀаккха сагатдалура цигахь, паргӀат шоьга ладегӀа йиш елира, къийла ца везаш. ТӀаккха мостагӀчуьнга ладегӀа а ца дезаш, валий хетар дагадара. ХӀунда аьлча хьайн махкахь маьрша хьоза декачу хенахь иза хаза хуьлу, амма хьо къийла ца везаш. Иштта цу дукъ тӀехь дӀабоьлхуш болуша, муьжгашна тӀеӀиттабелира и тӀамхой. Цара цигахьа чучча герз туьйра. ТӀамхошах цхьаъ а лазийра, ткъа шолгӀаниг а цу дукъ тӀера чу шершина, иштта гунда чу хьаладаьлла долу диттаха, шен ког чу а буьйцуша, юханехь и ког цуьнан таса а луш, хьан шен дегӀаца хьан чу вазвелла Ӏункарнехьа кхолуш висира. Иза шен цӀеххьана ког чу а тасалуша, юханехь Ӏункарнех чу вазвалар бахьана долуш, ха кагделлера цуьнан. ТӀаккха меттах мацаза волу, кхетам чуьра волуш иштта хуьлура цунна иза. Юханехь тӀамхой кӀезиг хилар бахьана долуш, цхьаъ лазийра, цхьаъ иштта чу вуьйжира, пхиъ бен ца висира, вуьйш дуккха а бара, дехьа-сехьа чу эгга. Иштта и гӀуллакх хилира цигахь, тӀамхой буха бевлира. Амма Мухьаммада юханехьа хьа а гулвина и пхиъ а, лазийнарг Мухьаммада чу такхийра, юха Мухьаммада элира цигахь: «Ша шеца кхин цхьаъ дукъ тӀехула хьалавер ву, шу шиъ хӀокху агӀор, аьтту агӀор хир ву», — аьлла. Ткъа иштта цу юккъахь цхьаъ а ишшарх вара. Хьо а доге ваьлла, цигахьа диттехьа дӀалечкъина хир ву аьлла, дехьа йолчу метте. И кхидӀа и меттиг а, ша и хьал тӀетӀеттабелла йолу меттиг а, гуш йолчу метте дӀахӀотта. И меттиг гуш йолчу аьлла. Ша Мухьаммад тоьххина массара а дӀа тӀедассор ду аша царна герз аьлла. Нисса кхолуш волу цу Ӏусманна бухахьа, кхолуш и Ӏусман бухахь а волуша, нисса цунна тӀолахь бара и муьжги. Амма царна ца хаьара иза бухахь вуй. Дика, мелла а дика дӀа чу хьаьжча, царна гур волуш вуй те аьлла иштта. Амма Мухьаммада дӀабаха йиш яцара, хӀунда аьлча дийна кхолуш волу ваша витина дӀагӀойла а яцара цигара. ХӀунда аьлча эцу хӀумано хьо даиманна къуьйлуша, хьо вахуьйтур вацара, хьо мел дукха вехарг хилчи кху дуьнен чохь. Мухьаммада элира: «Вай дӀадаха йиш яц», — аьлла. Массара а элира: «Дера яц дӀадаха йиш, муха ю?» — аьлла. Лазийна кхолуш, диттан орамах тасавелла, гу тӀера чу ваша а волуш, дӀа муха воьду? Оха тхайн ваша дийна, кхелхина хилчий дара, масала, цхьа хӀума. Дийна волу ваша Ӏадда а витина, дӀа муха воьду? ГӀойла а яц аьлла. Массара а цо аьллачунна тӀе а тевжина барт бира. Мухьаммад, ша ма-аллара, шена тӀаьхьахӀоттийна кхин цхьаъ волуша, дӀавахара, шиъ аьтту агӀор волуша, цхьаъ ишшархо, цо ма-аллара, дехьа волуш. Мухьаммада ша тӀе ма-кхаьччина, шен ма-йоллара чохь а «Аллаху акбар» олуш, тӀеягӀийта аьлла. Цо и цхьа чӀогӀа шега хьакха мел ло мохь хьокхуш, цо дӀа тӀетуьйхира, цуьнций цунна тӀехьа волчо а, иштта аьтту агӀор волчу шимма а, Иштта ишшархочо, гуттар а дика болх цу ишшархочо бина бара цигахь. ХӀунда аьлча шен хьежа а хьоьжуш, шен тур малийчахула. Цу кепара царах буха а тухуш, царах байа а бойуш, уьш бух туьйхира. Царах йисина кхоъ бугӀул бисира, иштта кхин цхьацца хӀонс а йисира. Юха Ӏусман, и лазийна волу, кхолуш хилла волу, иза хьала а ваьккхира, юханехь иза дӀа а вигира важа лазийнарг тӀехь. КхидӀа цхьаьллиг цхьаъ кхалха а ца кхелхира цигахь. Юха кху нолехь дӀакхелхина уьш ша берриге, тӀаьхье а, хьалха а. Уьш АллахӀ Дала декъал бойла. Цигахь вайна гуш дерг хӀун ду? ЦӀа далахь, тхо кӀезиг ду, уьш дукха бу аьлла, кхера ца балар, тӀамхой вай. ШолгӀа далахь а, тӀехӀоьттина долу хьоланна сиха кечам бан хууш хилар. ШолгӀа далахь. КхоалгӀа далахь а, шайн де эшна волу шайн ваша Ӏад ца витар, хӀуъа дина иза кӀелхьарваккхар. Цо хӀун масал гойту хьуна аьлча вайна? Цо вайна масал гойту, хьайн ваша ахьа цхьаьллиг цхьана баланахь, гӀайгӀанахь Ӏад ца витар. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду шен хьадисехь: «Унсур ахака золиман ав мазлума», аьлла. Ахьа гӀо дойла хьайн вешина, цунна зулам дечу хенахь, цо зулам дечу хенахь а. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Цунна зулам дечу хенахь гӀо дарам кхетара тхо, цо зулам дечу хенахь муха гӀо дийр ду?» аьлча, цунна хьехар де, и сацаве. Масала, и цхьа вониг дагӀаьлча валахь аьлла цо. Иза шадерриге вежаралла, иза тӀедоьгӀна ду АллахӀ цхьаъ варна. Муха ду ахь аьлча, Дала муха боху хьажал: «ВаӀтасиму бихьаблиллахӀи жамиӀан ва ла тафарракъу». Шу шадерриге тасалойла шен муьршах, ша цхьаъ варах. Хьабл иза АллахӀ цхьаъ вар ду. Тавхьид. Цуьнах тасалойла шу, ва ла тафарракъу, декъа ма лойла шу. «Вазкуру ниӀматаллахӀи Ӏалайкум». Шуна дагадогӀийла, аш шайна дагадоуьйтийла АллахӀан ниӀмат, ша шух дина долу. «Из кунтум аӀдаан», шу вовшийн мостагӀий дара, «фааллафа байна къулубикум», ткъа ша шу дегнаш хьаьстира, «фаасбахьтум биниӀматихӀи ихвана», цу кепара шен къинхетам, шен ниӀмат хилла, шу вежарий хилира. Аьлча и нах вежарий муха хилла? АллахӀ цхьаъ вина дера цара. АллахӀ цхьаъ вина дера цара. Цу кепара вай тӀамхой, уьш АллахӀ цхьаъ вина хиларх терра, уьш вежарий бара, цундела шайн Делан дуьхьа вежаралла долу дера, цара шайн вежаралла дӀа ца тосуш, муьлххачу хенахь, мел халонехь, мел чӀогӀа мацаллехь, мел шелонехь, шайн ваша цуьнан дола дора, цунна гӀо дора. ТӀаккха цуьнан дог-ойла ойура, цхьа цӀазам бен бацахь, и цунна лора, и лазийна валахь, ша кхелхар валахь, шен ваша кӀелхьарваккхар, шен вешин дакъа а ца дитар, шен ваша лазийна хилча, муххале виттарненна а ца витар. И мел генахь хиларх, води цунна тӀе а воьдий, шен са хеди, ша кхелхар валахь, шен вашана гӀо дан дӀаводар. Иза шадерриге дара церан, юха цхьана хенан яхара заманца сатийсам болуш, Дала шайн аьтто бахь, АллахӀан дош дӀахӀотто, шарӀ дӀахӀотто, юха цуьнца баха. АллахӀ Дала декъал бойла уьш, вай тӀамхой. ВаллахӀу аӀлам.